I^saa^yaa Sou 10:20 ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv gorngv, Tin-Hungh bun ninh nyei baeqc fingx hingh jiex. 26 zaang. Da'yietv yiemc. Dongh wuov hnoi yiem Yu^ndaa Deic ninh mbuo oix baaux naaiv diuh nzung. Yie mbuo maaih norm wuonv nyei zingh, Tin-Hungh nyei njoux en zoux zingh laatc weih jienv. Da'nyeic yiemc. Koi nqoi zingh gaengh bun wuov norm guoqv nyei kuv mienh, se gan longx Tin-Hungh nyei mienh bieqc daaih. Da'faam. Liepc dingc hnyouv nyei mienh, meih bun maaih baengh orn dunh yunh nyei, weic zuqc ninh kaux meih. Da'feix yiemc. Oix zuqc yietc liuz kaux Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yietc liuz yiem nyei la'bieiv. Da'hmz yiemc. Ninh bun yiem hlang nyei dorngx wuov deix caux yiem hlang nyei zingh njiec nzengc. Mbaang njiec taux ndau, zungv mbaang njiec taux nie-mbung. Da'luoqc yiemc. Zaux ziouc caaiv jienv, se mienh jomc mienh nyei zaux caux dangh donx mienh nyei zaux caaiv. Da'cietv yiemc. Kuv mienh yangh nyei jauv se baengh nyei, zingx nyei. Ziouv aah! Meih bun kuv mienh nyei jauv yuonh. Da'betv yiemc. O Ziouv aac, yie mbuo gan meih siemv nyei jauv yaac zuov jienv meih. Yie mbuo nyei hnyouv gauh oix jiex nyei se meih nyei mengh caux horpc zuqc jangx nyei, jangv nyei mbuox, jangx nyei mbuox. Da'juov yiemc. Lungh muonz zanc yie nyei hnyouv jangx haic meih. Yie nyei hnyouv qaqv lorz meih, weic zuqc meih yiem lungh ndiev siemv nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv zoux horpc nyei jauv. Da'ziepc yiemc. Se gorngv ceix en bun orqv mienh, ninh maiv hoqc hiuv zoux horpc nyei jauv. Ninh yiem hnyouv zingx nyei mienh nyei deic-bung zoux orqv sic, yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei hnaangx-daauh. 11 yiemc. O Ziouv aac, meih nyei buoz sung hlang, ninh mbuo yaac maiv buatc. Tov bun ninh mbuo buatc meih weic meih nyei baeqc fingx jorm hnyouv. Ninh mbuo ziouc zuqc nyaiv. Tov bun meih nyei win-wangv zuqc douz buov qui. 30, 12, 12. O Ziouv aac, meih oix liepc baengh orn bun yie mbuo, Yie mbuo zoux ziangx nyei yietc zungv se meih weic yie mbuo zoux. 13 yiemc. O Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Cuotv liuz meih, maiv maaih nyieqc nyei ziouv gunv yie mbuo. Mv baac yie mbuo kungx nyiemc meih nyei mbuox hnangv. 14 yiemc. Ninh mbuo daic mingh maiv haih aengx duqv maengc ziangh. Ninh mbuo yiem yiemh gen maiv haih nangh. Meih dingc ninh mbuo nyei zuiz yaac mietc ninh mbuo. Meih sortv guangc ninh mbuo nyei mengh hoc, maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. 15 yiemc. O Ziouv aac, meih tipv yie mbuo nyei guoqv nyei baeqc fingx. Meih tipv yie mbuo nyei guoqv nyei baeqc fingx. Meih ziouc duqv mienh taaih. Meih capv guoqv nyei deic-bung gapv-jaaix jangv cuotv. 16 yiemc. Ziouv aac, ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih lorz meih. Meih mborqv njaaux ninh mbuo wuov zanc, ninh mbuo qaqv gorngv cuotv daux gaux nyei waac. Hnangv m'sieqv dorn aav lamh ndutv sin nyei ziangh hoc, mun duqv kouv haic, qaqv heuc, O Ziouv aac, yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien hnangv wuov nor. 18 yiemc. Yie mbuo yaac maaih jienv sin mun duqv kouv, mv baac kungx yungz cuotv nyei se hnangv nziaaux. Yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc weic njoux lungh ndiev, yaac maiv maaih mienh cuotv seix yiem baamh gen. 19 yiemc. Mv baac meih nyei mienh daic mingh aengx oix ziangh jienv. Ninh mbuo nyei sei aengx oix nangh daaih. Bueix jienv nie-mbung nyei mienh aah! Nyie daaih njien-youh nyei baaux nzung. Meih tengx ndau nyiemz hnangv lungh ndorm nyei mbiungc-suiv. Meih yaac oix bun daic mingh lauh nyei mienh aengx nangh daaih. 20 yiemc. Yie nyei baeqc fingx aah! Oix zuqc bieqc meih mbuo nyei gen guon jienv gaengh. Oix zuqc bingx jienv longc div dien ziangh hoc zuov taux ninh qiex jiez nyei ziangh hoc jiex. 21. Mangc maah! Ziouv oix yiem ninh ganh yiem nyei dorngx cuotv daaih, dingc lungh ndiev mienh zoux dorngc nyei zuiz. Ndau oix hinc cuotv zuqc daix daic nyei mienh nyei nziaamv. Mbienv nzomc buoz maaih diqv dien doc. Maiv gaengh biopv zuqc daix daic nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc hnyouv tengx yie chia sẻ oc.